Heddiw ni'n darllen adnod o'r Beibl. Roedden nhw'n ddal ati o ddifri, yn dilyn beth roedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd rhyw ymdeimlad o ryfeddod dwfn yn eu plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau rhyfeddol oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedd pawb yn credu bod nhw'n un teulu ac yn rhannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw'n gwerthu eu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Roedden nhw'n dal ati gyfarfod pob dydd yng Nghwt y Deml ac yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd yn rhai ei gilydd. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd yr agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno nhw ac yn cael eu hachub gan Duw pob dydd. Efallai eich bod chi'n aelod o Gersalem neu rhyw eglwys neu gapel arall ac yn deheu eich profiad chi o eglwys fod yn fwy cyflawn rhywsut. Neu efallai eich bod chi'n gwylio hwn a ddim wedi bod yn mynd i gapel neu eglwys ers blynyddoedd, ond fod y gwasanaethau ar-lein fel hwn wedi rhoi cyfle i chi edrych mewn am y tro cyntaf a gofyn i chi eich hun, oes yna fwy i fywyd capel ac eglwys na just Facebook Live a YouTube? Wel, yr ateb yw oes. Ac yn sydyn iawn heddiw, da ni am ddadbacio yr adnodau nath Lydia ddarllen just nawr. I ni gael yn ysbrydoli ynglyn â be ddyliau a be alle eglwys Iesu Grist fod heddiw. Yn gyntaf felly, roedden nhw'n dal ati o ddifri yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu. Oedd y Cristnogion cyntaf yma yn gwybod beth o'n nhw'n credu. Yr hyn oedd wrth wraidd neges yr apostolion oedd fod Iesu Grist wedi marw ar y groes ac wedi atgyfodi ar y trydydd dydd a fod e'n dod nôl i sefydlu ei deyrnas lle fydde dim poen a dim marwolaeth bellach. Roedden nhw'n credu mai dyma oedd y gwirionedd oedd yn cynnig bywyd newydd a llawn i bawb. Siwr all eglwys sydd ddim yn siŵr be mae hi ei hun yn credu, rannu newyddion da gyda pobl eraill? Wel, all i ddim. Felly y wers gyntaf heddiw yw fod yn bwysig i ni, fel yn yr eglwys yn Actau, fod yn siŵr ynglyn â beth dyn ni'n credu, cyn i ni fynd ymlaen wedyn i rannu yn ffydd gyda pobl eraill. Yr ail wers sy'n codi o'r darlleniad heddiw yw sylwi ei bod nhw'n rhannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Oedd hi'n amlwg iawn fod bywyd yr eglwys ar y dechrau yn troi o gwmpas cymdeithas ac nid cyfarfodydd. Nid rhywbeth oedden nhw'n gwneud ar y sul oedd eglwys, ond nhw eu hunain oedd yr eglwys. Nid het oedd yn cael ei roi ymlaen mewn llefydd arbennig ar amser arbennig oedd eu Cristnogaeth nhw. Ond roedd yn rhan o pwy oedden nhw a sut roedden nhw'n dewis byw i bywydau o un dydd i'r llall. Nawr mae hwn yn heriol iawn i gapelu ag eglwysu heddiw yn gyffredinol, ond mae hyd yn oed yn fwy o her yn yr argyfwng yma da ni'n ffeindio ei hun ynddo fe. Sut allwn ni fod yn deulu ac ymdeithas sy'n gofalu ac yn edrych allan dros yn gilydd, yn hytrach na jyst bod yn bobl sy'n digwydd tiwnio mewn i wylio yr un live stream ar Facebook a YouTube bob dydd Sul. Nawr falle fod yna rhywun sy'n gwylio hwn yn unig, a falle eich bod chi'n cario beichiau trwm a pethau anodd yn eich bywyd ar hyn o bryd. Nawr fi'n siŵr mai ddim be chi'n chwilio allan amdano mewn eglwys ydy pwy sy'n efo y Facebook Live mwyaf slick. Ond dwi'n siŵr mai be ydych chi'n chwilio amdano ydy cymuned a teulu y gallwch chi berthyn iddo. Wel, does dim y fath beth ag eglwys berffaith,
ond mae yna groeso i chi yn heili Caersalem. A falle yng nghanol yr argyfwng yma, fod Duw yn eich galw chi gysylltu gyda ni fel eglwys i ni allu cerdded trwy bywyd gyda chi. Gyda'n ffydd yn Iesu wrth gwrs yn clymu y cyfan at ei gilydd. Yn drydydd, ni'n darllen eto fod rhyw ymdeimlad o ryfeddol dwfn yn eu plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau rhyfeddol oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno nhw ac yn cael eu hachub gan Dduw bob dydd. Nawr, yr hyn sy'n taro rhywun yw'r ymadrodd yma fod agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Nawr, o siarad yn gyffredinol, dydy agwedd llawer o Gymru tuag at yr eglwys a tuag at capel ddim yn bositif iawn. Mae yna llawer o resymau cymhleth a diwylliannol pam fod agwedd llawer o Gymru tuag at yr eglwys yn unegyddol. Rhan fawr o'r broblem yw fod llawer o bobl yn gweld Cristnogaeth fel rhywbeth gafodd ei orfodi arnyn nhw pan yn blant, falle. Pobl eraill, falle, wedi cael ei inoculatio gan y neges Gristnogol, wedi cael diferion ohono fe, ond falle heb brofi a clywed y peth go iawn. Nawr, mae'n hawdd i fi fel gweinidog a ni yn yr eglwys i bwyntio at bobl tu allan yr eglwys a dweud, pobl sy'n galon galed, pobl sy'n wedi cael meddyliau i Iesu. A falle bod yna elfen o wirionedd yn hynny am rhai pobl. Ond yn aml, mae yna resymau digon dilys pam fod pobl wedi cymryd yn erbyn yr eglwys. Yn bwysig yn bod ni fel pobl yr eglwys yn sylweddoli hynny a dweud sori falle am yr argraff, yr cam argraff a'r profiad negyddol da ni wedi rhoi i rhai pobl. Achos y reality yw fod llawer o bobl yn gwybod beth da ni fel Cristnogion yn ei erbyn, ond ddim llawer yn gwybod beth da ni o'i blaid. Ac felly fel eglwys mae'n bwysig yn bod ni'n dysgu gwersi o'r portread hyfryd yma i ni'n cael am y Cristnogion cyntaf yma. Oedden nhw'n bobl oedd yn moli Duw. Oedd agwedd pobl tuag atyn nhw'n bositif iawn. Ac oedd e ynglyn â'r teulu, ynglyn â creu cymuned yn hytrach na creu sefydliad. Oedd Cristnogaeth yr eglwys ar y dechrau'n llawn ysbryd a gwirionedd. Roedd ei draed ar y ddaear, ond ei lyged tuag at y nefoedd a'r ddaear newydd oedd yn torri trwyddo. Felly bore yma, dwi eisiau dweud fod yna wahoddiad i chi, nid yn unig i gredu yn Iesu, ond mae yna wahoddiad i chi berthyn hefyd i deulu ac i gymuned Iesu. Os ydych chi'n byw yn ardal Caernarfon, mae yna groeso i chi berthyn i'n cymuned a'n teulu ni yma yng Nghaersalem. Os ydych chi'n gwylio hwn o rywle arall, yna gael eich annog chi gysylltu, plygio mewn ac ymuno â cymuned ffydd le bynnag i chi'n byw. Tybed ar ôl i'r lockdown orffen, hyd yn oed cyn i'r lockdown orffen, wnewch chi chwilio am gymuned ffydd y gallwch chi hefyd berthyn iddo. Rhywle gallwch chi rannu bywyd gydag eraill, gyda cariad am y ddeiant Iesu yn clymu'r cyfan at ei gilydd. Dwi'n dymuno bod pawb yn adnabod a perthyn i Iesu, ond mae'r Beibl hefyd yn dysgu ni fod yn bwysig i ni adnabod a perthyn i bobl Iesu hefyd, yr eglwys. Pob bendith i chi.